Ka lympung lehke ball Super Division wa tip kam ka Third Kyrmen Shylla Contribution Trophy, wa pynlai da ka East Jaintia Hills District Football Association da poi ka cha wa kut ynne ka sngi ha madan Deiñ Shynrum, East Jaintia Hills District, wei ki kynhun wa da poi cha ka yakhun final toh hapyrdi ka Rymbai Shken Shynriah SC pyrchah ya ka Sutnga SSCC. Ha kani ka lympung yakhun final da wan sakhi lang da u Kyrmen Shylla, MLA Khliehriat kam u kongsan, u Hamletson Dohling, President Meghalaya Football Association kam u symbud kongsan, u Eugeneson Lyngdoh, President ka Rangdajied United Football Club, ki MDC, JHADC wa kynthup u Laski Rymbai, Finelyness Bareh, Dr. Sanki Shangpung wa kiwi. U Kyrmen Shylla ha wa klam ong u, hanla ka district toh kawa da bna nam lyngba i em kiwa yalehke wa chkeh leh, tangwa toh u pynmih chooh chooh, wat ki wow yalehke hadooh ha ka World Cup. Wei da yakreh chitom da waroh lang nadooh ki kynhun lehke sport wa phær wa phær, yooluti u wa i angnud u man iwa jop. U Hamletson Dohling won kam u symbud kongsan leh yooluti u wa lyngba kam kani ka lympung daw nang mih boon kiwa yalehke wow mihkhmat ya ka district ka jylla, wei kamjooh ki wow leh bha ha ka Meghalaya State League. Ha kani ka lehke final, ka Rymbai Shken Shynriah SC da yoh rah nam jop ko, hadien wa pynrem 1 kol ya ka Sutnga SSCC, wa da thap da u Obadaya Bareh ha ka minit wa 73. Hadien wa kut ka yalehke da sam khusnam cha ka kynhun wa jop, ka Rymbai Shken Shynriah, kawa da yoh leh ya ka song poisa kawa 1 lak tyngka, katwa ka Sutnga, kam kawa rem da yoh ka 50,000 tyngka. Da sam leh ya ka nam Best Discipline wa da yoh da ka Dahana SC, ka nam Best Goalkeeper of the Tournament da yoh da u Shine Muksor wa lehke ka Thang Sky Tiger SC, ka nam Player of the Tournament lai ko cha u Yonis Suchen wa yalehke ka Sutnga SSCC, katwa ka nam Player of the Match lai ko cha u Obadaya Bareh wa lehke ka Rymbai Shken Shynriah SC. Yoh pait ka jinglehke, bad kawa man la ka final ne ka sngi pyrdi ki ar pyrdi ki team. E khublei ki waroh ki man bei ki man pa ki khon khynroo ki beh ki sian. Bad khamtam leh ki players yong i nadooh ki kynthai, bad kamjooh ki chynrang ki chimbynta ha ki game kiwa phær wa phær hapoh yong East Jaintia Hills. E wa kani ka jingthmu ka jingkrehlang yong i wow man ko wanrah ya ka nam ka burom yong East Jaintia Hills. Bad kamjooh leh ngait skhem i ha kani ka por wa ki bru yow tip jooh jooh ki wa hadooh ne ka sngi leh boon sien nga jooh kynmoo, nga jooh sñiaw ya ki jingyaroh yong ki waheh kiwa tip ya ka football. Da jooh e bha ki ki ktien ong ki East Jaintia Hills man ko kawi na ka wow pynmih bha ya ki players ha ki club kiwa phær wa phær. Jooh ong ki ki ktien, ñiaw num ka pyrtuit yong ki club hapoh yong ka sor Shillong kiwa em ki ha East Jaintia Hills. Hynrei katæ toh man ko kawi na ka jingsñiaw sarong ya i wa ki players yong i da ku ki ha pyrthai wa phær wa phær. Hynrei i em hun i wow kut kani ka football yong i du hapoh Meghalaya, lane ki club hapoh Meghalaya. I kwah u yoo wa ha kawi ka sngi ka India u leh ko ya ka World Cup toh ki player yong ka East Jaintia Hills sa ya chimbynta lang i. Katæ toh u jingangnud na liang yong nga bad na liang yong i lang waroh iwi iwi pa iwi. Mynta daw em ka jingkyrmen i, ka jingkreh chitom yong phi, ka contribution ka yong phi, bad khamtam ka jingisynñiang na liang yong ka District Sports Association bad ka District Sports Football Association yong i, nga ngait skhem o ki player yong i nang ku chooh chooh ki chakhmat. Sa chisien chi kuni jingkhublei ya phi waroh kiwa emlang ne ka sngi, khamtam ki paralok media na ki media kiwa phær wa phær. E wa Blai emlang chirup i, e wa kani ka tournament yong i u nang ku chooh chooh ka chakhmat, khamtam ha ka jingkrehlang yong i waroh iwi pa iwi. Du ini ki ktien, khublei chibun lang i waroh, khublei chibun, khublei chi hajar. Bad nga kyrmen skhem lyngba kani ka Football League ba la pynlong da ka East Jaintia Hills District Football Association, ki mih boon ki players kiba mihkhmat ya ka district lane ka jylla jong ngi baroh kawei. Bad nga skhem lyngba kani ka league tournament kiba boon ki mih ki player. Khamtam mynta lei lei ya pynreh ban khnang ka jingpynreh ya kiba boon ki tournament. Kata ka long la shem snem, ha bra ka ri-kong ka don ka Mega Games. Bad ka football ruh ka dei kawi ka discipline. Bad ka football ki pynlong ka dei ka under 18. Kumjuh ruh ngi la pynreh ya ka Mega State League Tournament wa jong man ka snem. Kumjuh ruh kan don ka Santosh Trophy hangtei hapoh jylla Arunachal Pradesh. Bad ngi da khmih lynti ba lyngba kini ki league ba la pynlong da da ka District Sport Association, kin mih boon ki player kiwa kynsai kiwa tbit. Namar kat wa ka phai, ngi ngim duna ka sap ka phong bad ka jingtbit ha ka jingïalehkai football. Tæ na ka liang ngi kum ka MFA, ngi symtiat lyngba ka District Sport Association kumno ban pynphah ïa ki player, ban select ki player namta ka Santosh Trophy. Ngi kyrmen skhem ba kane ka league kan sei chibun bha player na poh ka dong ka thaiñ ka jong phi. Na ka liang jong ka Meghalaya Football Association, ngi ai mynsiem ïa phi ka district hangne, ngin trei ryngkat katba phi ban kyntiew ïa ka football ha ka thaiñ bad kumjuh ruh ha ka state hi baroh kawei. Haba ngi trei ryngkat ryngkat, ngi skhem ngi lah ban ïoh ban kheiñ soh jong ka jingjop. Sñiaw bha i thap kti neibynta yong kiwa ar man ki. Ha kani ka por la ki certificate. Pachini, pachini, pachini. Dur ka. One, two, three. Go. Pachini ma. Okay, the one, two, three. Pachini ma. One, two, three. Pachini ma. One, two, three. Come on, come on. He's receiving his prize from the same age, that is Bah Herring. Okay, the one, two, three. One, two, three. Hey, war, man, war. Pai, pai, sini, sini. Wan ar le ngut, wan ar le ngut, boy, ke, hey. Hey, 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 sini, sini. Wan, sini, sini, ar ngut. Wan. Oh, wan ksoh lang, oh, ar le ngut. Wan, wan, wan. Wan, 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 wan. Oh. Chong na khmat, chong na den. Oh, bo, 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 bo. Okay, yang, yang, yang. Yang, yang, yang. Keriau, keriau, keriau. One more, one more, guys. One more, one more. One, two, three. Three more, three more. One more. Go. Champion now. We are the champions! Bantai, bantai, minta kan, Pok. Sedang, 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 sedang. Close man, close man, close man. Go, go, go. Go, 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 go. Lai, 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 lai. Hold on, minute, minute, minute. Hamsan, Hamsan, man. Hold on, hold on. Check, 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 minute. Bobin. Eh, Bobin. Bobin. Hey, apa senduk, apa senduk?